Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear students, आज का जो टॉपिक है दैट इज सॉइल एंड क्रॉप्स. चैप्टर हम पढ़ रहे हैं दैट इज सॉइल. तो इसका जो सब टॉपिक है दैट इज सॉइल एंड क्रॉप्स. अस वुच जनरली soil गई categorized into three types: sandy, clay soil and loamy soil. And property which is different. Clay soil ak property, loamy soil beak, sandy soil beak property. Different types of soils are found in different parts of India. जो कि soils which show inside India which shows different part and different types of soil. Us वुचान कुनि पार्टस पे clay soil, कुनि वुचो loamy soil, कह वुचो sandy soil. Sandy soil. For example, us वुचो J&K मज Yet soil is generally loamy and there is little clay content. तो lime अगर वुचो poor in lime content poor and phosphorus poor quantity. But high content अगर वुचो inside JK इस soil छ magnesia छ high content. Yus soil छ यह छ affected गसान by wind. गो यस soil formation छ अथ मज particular के ड्राइंग फोर्सेस यम soil quantity या quality बनावा तो कुन रीजनच अच करा इफेक्ट wind, rainfall, temperature, light, humidity. These are some climatic factors. यम सारी climatic factors यम determine करा soil profile of the particular area. या यमो climatic factors changes कथ मज soil structure. Soil structure अथ मज change by these climatic factors. Climatic factors बावजूद छ components of soil यम छ दोनों determine करा but indirectly vegetation and crops that might grow in any region. Climatic factors be components of soil. For example, अगर वुचो कह soil छ black soil अच particular crop गसान grow. For example, it is suitable for cotton cultivation. यम soil structure components determine करा अथ जाय किस vegetation आस या किम type crops गसान grow. For example, typical soil अगर वुचो consists of approximately यथ मज 5% organic matter, 95% अथ मज क्या inorganic matter. Clay and loamy soils are both suitable for growing cereals. Clay and loamy soils yum suitable cereals. Tamam cereals like wheat and gram.
یِم چھِ آسان یِم سویلٕز چھِ آسان گُڈ رِٹینِنگ کیپسٹی آف واٹر یِم چھِ واٹر ہولڈِنگ کیپسٹی آسان واریاہ فار پیڈی سویل رِچ اِن کلے یُس یَتھ منٛز أسۍ دانہِ چھِ لاگان یَتھ سویلہِ منٛز گژھِ آسٕنۍ کلے زیادٕ کیازِ یُس پیڈی چھِ آسان اَسہِ اَتھ چھِ ضوٚرتھ اَسہِ واٹر اَتھ گژھِ ایویلیبلٹی آف واٹر آسٕنۍ ایویلیبلٹی آف واٹر روزِ تٔتی یَتھ منٛز کلے کنٹینٹ زیادٕ آسہِ بِکاز واٹر ہولڈِنگ کیپسٹی چھِ تَتھ سویلہِ منٛز یَتھ منٛز یُس کلے سویل آسہِ گوٚو پیڈی کلٹِویشن خٲطرٕ چھِ اَسہِ سویل ضوٚرتھ اِٹ شُڈ بی اِٹ مسٹ بی کلے بیٚیہِ گژھِ آسُن آرگینِک میٹر بیٚیہِ ہیوِنگ اے گُڈ کیپس ٹو رِٹین واٹر یہِ ووٚن مےٚ وۄنۍ آیڈیل یِتھٕے کٔنۍ فار لینٹِلٕز لینٹِل آسیو بوٗزمُت تۄہہِ لینٹِل یَتھ مَسُر چھِس وَنان اینڈ اَدر پلسز باقٕے دال یِم چھِ تَتہِ گژھِ آسٕنۍ اَسہِ لومی سویل لومی سویل یِم لومی سویل چھِ کران ڈرین واٹر ایٖزِلی ییٚتہِ چھِ رُکایر اَسہِ لومی سویل کیازِ ییٚتہِ چھِنہٕ اَسہِ واٹر لاجِنگ گژھِ نہٕ ییٚتہِ گژھٕنۍ ییٚتہِ گژھِ ڈرین گژھُن واٹر گوٚو دیٹ یِم تَتہِ لگن تِم سویلٕز یِم ایٖزِلی کرن ڈرین واٹر فار کاٹن وٕچھو أسۍ سینڈی لوم یا لوم وِچ ڈرین واٹر ایٖزِلی اینڈ کین ہولڈ پلنٹی آف ایر یِم ڈرین ہٮ۪کن واٹر کٔرِتھ تَتہِ چھُ ایر پلنٹی آف ایر روزان ہولڈِنگ ایر ہولڈِنگ کیپسٹی یُس چھِ آسان یہِ چھِ آسان مور گوٚو کاٹن کلٹِویشن خٲطرٕ اَسہِ ضوٚرتھ سینڈی لومی یا لومی سویل یِم ایٖزِلی ہٮ۪کن ڈرین واٹر کٔرِتھ تہٕ اگر وٕچھو أسۍ کراپٕس سچ ایز ویٖٹ